enaknya ngopi ini. Apalagi ada rokoknya, enak. Tapi bingungnya nggak kerja gua ini. Gimana mau di kopi beli rokok? Cek. Kali tengah-tengah hari begini tiduran aja. Oh, ngomong habis gajian. Jadi, saya bangun apa? Tiduran aja. Emang lu mau apa? Bangun-bangunin gua ya, gua lagi tidur. Ya, tuh orang mah habis gajian beli kopi di ya, Aku pengen ngopi sih ke gua. Tuh mencari makanya. Udah iya, gua nggak megang duit, kerja kagak, gimana pengen ngopi, makanya gua minta sama lu ya habis gajian, ada kali. Orang mah makanya kerja lu. Jangan di rumah ya. Pengen ngopi, pengen ngerokok. Orang mah mencari, makanya. Udah iya, di tau sendiri lu sekarang, cari kerjaan susah, kemana-mana susah. Bukannya masalah cari kerja susah. Cari kerja sebenarnya gampang. Kalau kitanya rajin. Atuh nggak masuk-masuk pabrik. Atau mutin-mutin aqua. Saya nyari aqua, apa kata dunia. Orang mah jangan gengsi. Hidup kita mah susah. Orang tua kita ngajarin aja, kita mah orang susah, jangan belagu. Apa aja kerja mah, yang penting kita bisa makan. Iya emang bener, pastinya mah di lo sendiri. Lu, gua mah kan orangnya gengsian. Lu mah payah. Banyakin gengsi. Duit banyakin mah. Kerja yang rajin. Apa ya kerja mah, yang penting lu dapat duit ya. Yang ngikutin orang-orang, orang-orang mah orang punya. Atau kita mah udah keturunan orang susah mah susah ya. Ngapain ngikutin dia? Udah, mendingan lu jangan ngoceh aja, di. Mendingan nggak beli rokok, nggak beli kopi. Udah nih, kalau emang lu pengen beli rokok kopi mana? Sekalian gua beliin. Oh, ya udah. Sana pergi lah. Beli kopi dulu. Warung. Ini. Beli, Bu. Iya. Kopi. Kopi apa? Indocafe 2. Kopi. Seru nggak? Iya, seru. Tunggu ya. Lagi. Udah kopi aja. Udah. Oke. Di kopi ya, 2 jam. Iya, gua belinya sono ngantri. Nah, Beli kopi ngantri, kayak ngambil BLT. Iya. Kopi apa ini? Nah, itu. Minum nih lah. Iya, minum. Pas sama rokok, rokok. Lumayan ada nggak? Itu sama rokok jadi pas. Pas. Iya. Udah toh, kopi, rokok, uyuh. Gua mah nggak ngerokok ya gua mah. Cuma kopi dong yang gua uyuh. Gua kurang gimana lagi sama temen gua beliin rokok, kopi. Yaudah, aku percaya sama lu, emang lu mau baik. Minum nih, kopi nih. Udah, minum. Enak nggak? Saya enak ini. Tuh. Wah, kebetulan nih lagi parkur. Beneran ada kopi ono. Samperin lah. Bro. Bro. Ci, beneran ini ada kopi. Set. Set, kencang amat lu, nyampe-nyampe. Pengen minum kopi aja, gue dapet dibeliin. Ci, emang itu punya lu? Iya, gue dapet Iya, dibeliin. gua tahu kagak. Set, orang mah Soalnya ngomong minta kayak apa. Enak ini panas-panas. Seruput kopi sama rokok. Buset. Set. Waduh, Anak kencang biasa. Betul minjem api. Set, minta api lagi. Gak ada. Gua Cet, kata gua mah lu loncong jasa deh. Kopi gua main buyuh payah. Lu nggak tahu sendiri ini duit pakai duit gue yang beli. Gua suruh si Adi beli kopi sama rokok. Kata gua main loncong jasa lu, main buyuh payah. Itu ada kopi siapa ini? Ini kopi Riyadi apa Aldi? Atau gue bingung ini. Makanya lu kalau nyampe-nyampe nanya dulu. Ci, atuh kan gua nggak tahu. Jangan pengen minum, ayo rokok tinggal isep. Tapi kan kalau panas-panas begini enak ngopi nih, seruput. Set. Emang bener-bener parah lu ya, aduh. Enak soalnya. Iya enak lo orang kagak beli. Ih, itu tahu. Set, gua dapet dibeliin itu. Udah yang pada cerita kopi dah. Ini kopi lagi nih ya, buset. Anak jong-jong jasa. Tuh minjem api. Set, minjem lagi. Gua dapet minta ini nggak ada koreng. Lah, terus jendut pakai apa? Aduh. Parah ya anak bener-bener nongkrong. Something for you. panas-panas gini, enak ini minum es, apalagi es cendol, lebih seger. Kira-kira tukang es cendol di mana ya? Cobalah ke depan dulu, kali aja ada. You stalk like I'm a piece of meat. You're trying out and showing off. Cantik. So flashy, don't Cewek, cewek cakep amat itu. Ya, lu tahuan cewek cakep mah. Cewek macam mana mau sama lu? Kerja kagak. Itu mah cewek tetangga gua, jangan goda-godain. Wah, yang bener lu. Itu rumahnya situ deket. Deket mana? Itu kontrakan. Ya, boleh kali ntar gua main di situ ya. Artinya kalau dia mau sama lu mah. Mana mau cewek sama lu, biar pengangguran. Shit, parah bener gua dikalahin. Artinya deh ya. Iyalah bener. Kerja kagak. Kerja kagak apa kagak. Bikin cewek. Anak orang menempanin apa kalau dia mau sama lu? Parah bener, ayo. Atuh ntar gua empanin kalau dia mau sama gua mah. Ya, paling juga anak orang diempanin dedek sama lu. Kalau emang lu lelaki, berani godain. Jangan cuma sekitar ngomong doang sama kita-kita. Coba lu samperin sono. Kenalan sama dia, jangan cuma sekedar bilang cakep, cantik. Samperin. Udah lah, gua mau kenalan dulu lah sama cewek lah. Nggak ngaca lu mau sama dia. Macem mau orang kayak gitu. you show up thirsty, staring at me. Like I Ada apa bang, manggil-manggil saya? Abang boleh kenalan kan, Neng? Ada apa bang, kenalan? Enggak, Neng. Kan kenalan aja. Boleh kali kenalan mah. Oh, pengen kenalan aja. Iya, Neng. Emang Neng namanya siapa? Nama saya Nur bang. Oh, Nur. Cantik ya namanya, seperti orangnya. Ya abang bisa ya. Emang namanya siapa bang? Oh iya, nama saya Yadi. Emang Neng mau kemana? Niatnya mau beli es cendol, tapi mana nggak ada. Oh, es cendol. Ini ngomong-ngomong, Neng udah punya cowok belum? Nggak punya bang, emang kenapa nanya kayak gitu? Enggak, Neng. Pengen nanya aja. Neng kan jomblo. Abang pun jomblo. Mau nggak, Neng, jadi pacar abang? Ih, gimana ya bang? Kita kan baru kenal. Masa iya abang tiba-tiba nembak saya kayak gini? Pertama kali Neng lewat depan abang, hati abang bergetar kencang. Makanya abang ngejar Neng, pengen kenalan. Terus abang jatuh cinta sama Neng. Oh gitu bang. Ya udah kalau abang emang cinta sama Nur, ya udah Nur terima. Serius Neng, mau sama abang? Iya mau bang. Terima kasih ya udah mau terima cinta abang. Iya sama-sama bang. Emang rumah Neng gimana? Oh di sana bang. Boleh nggak abang main ke rumah Neng? Boleh bang. Udah yuk, udah ke rumah yuk. Buset, si Adi bener-bener ya. Punya mental juga dia menggodain tetangga gua. Kata gua mah macam mau tuh cewek. Orang cewek judes biasa. Emang dia judes? Gue liat dari tampangnya masih iya itu dia kayaknya orang judes. Emang iya orangnya judes. Temen gua yang ngegodain dia. 5 orang, nggak ada yang bisa ngedapetin dia. Buset, yang bener lu. Masa iya? Udah iya. Ini makanya si Adi, orang keenem pengen dapetin dia, jago. Ya, apalagi dia pengangguran begitu. Iya. Nggak punya duit, nggak punya apa. Coba liatin. Liatin. Kemarin nih, Ya. kalau dia dapet, gua jempolin. Kalau enggak, gua ledekin. Kita liatin aja coba. Diterima kagak dia? Mudah-mudahan aja sih ditolak. Buset, parah lu sama temen. Malah nyumpahin, pada doain. Coba kita liatin dia. Liatin aja dulu, liatin. Kita mampir dulu lah ke pos. Nih, akhirnya dapet juga nih gua cewek. Set, lu bebisaan lu. Dapetin dia. Pakai pelet apa lu? Set, sembarangan lu kalau ngomong. Gua mah nggak pernah sama kayak gitu-gituan. Oh, yang bener lu. Iyalah, nggak pernah ngomong sama kayak gituan. Nur, lu nggak salah. Bisa jalan sama dia. Gandengan begitu. Emang kenapa? Suka-suka gue lah. Lu mau amat, Neng. Sama si Adi, orang pengangguran. Kerja kagak, apa kagak. Belum. Ceh, sembarangan lu. Waktu gua mau kerja di kantoran, ruangan ber-AC, emang lu kerjanya bobok karung doang. Set, ngebrok-brok aja lu ya, Adi kalau ngomong. Kebanyakan kaya, gengsi. Depan cewek yang ngomong begini begitu, kerja di kantoran dia apalah. Orang mau ngomong sama cewek lu sendiri, kalau emang ini cewek lu, ini mah tetangga gua. Bisaan lu, kepelet apa lu, kayak bawa-bawa tetangga gua. Sebenarnya abang kerja nggak sih? Jangan mau Neng, dia kerja kagak apa kagak, ngopi pengen mau, makan pengen mau, ngerokok pengen mau. Pengangguran dia mah sebenarnya, jangan mau. Coba abang jujur sama Neng, jelasin semuanya. Iya Neng, emang abang mah nggak kerja nggak apa, abang mah seorang pengangguran. Yaudah kita putus. Nyesel gua kenal sama lu, sama sialan. Makanya di Aduh. orang mah jangan kayak gengsi kerja, makanya cari duit biar cewek pada mau sama lu. Pengangguran pengen dapetin cewek cakep seperti itu. Gue parah, gue. Gua nggak gue dijelekin. Aduh, Udah makanya cari kerja, jangan pengangguran. ya teman sialan. Mana gue dukung gua, dapetin dia. Makanya hidup mah jangan kebanyakan gengsi dan gaya. Kalau lu ngikutin gaya dan gengsi, hidup lu nggak bakalan maju. Begitu-begitu aja. Lu mah kerja kagak, apa kagak, mencari kagak, pengangguran lagi. Pengen ini, pengen rokok, pengen ngopi. Begitu pengen cewek cakep lagi. Atau orang mah kerja, nyari duit yang banyak, baru cewek pada ngedeketin lu. Atau lu pengangguran ngikutin gengsi, gaji kecil nggak mau, apa nggak mau. Mana ada yang ngikutin orang-orang, kita mah orang susah. Ngomong rahasia gua, saya sialan. Gua balik lah. Set, ada ya cowok kayak gitu. Kerja kagak apa kagak, pengen dapetin cewek, cakep lagi ceweknya. Macam mau dia sama kayak gitu. Atuh iyalah, macam mau dia juga. Udah lah, gue balik lah. Udah, balik lah. Thank you ya. Ya.